Yawng ngwi pyaw ai shana rai u ga. Laban bat 6 ya shana du mat wa sai. 5 ya shani Shalai wa poi, Egutu mungdan kaw na pru wa ten, mayam prat kaw na pru wa ten hta asai a marang e lawt ai poi hpe shanhte galaw ding yang re kaw ai. Ndai shana mung, sape ni hte hpang jahtum na sha sha poi kaba galaw re, lamang kaba hpe, dai ni, anhte Palm Sunday lam mi hku nga sai nga jang e, Tsanlun lap lang galang rai na me, Madu Yesu jawn sa wa ai lawshe, lawshe, nkau mi gaw hpun ba nyep ya, nkau mi gaw namdaw namlap lakung lakying rai na me hkap bawp hkap tau ai lam hpe gaw, anhte nawku hpung nkau mi hkan e ya lai nsa gaw mu ai, grai rai na, shagrau na me galaw lai wa sai ga re. Yang gaw, dai ni gaw 6 ya, dai na anhte hpawt de asai nga jang, anhte hpawt de gaw Easter Sunday. Yang gaw, kanu kawa ni hkrung rawt ai nhtoi ngu hte seng nna, laban shagu anhte Hkristan ni hkrung rawt ai nhtoi hpe la. Rai yang gaw, dai hkrung rawt ai nhtoi hpe la na nawku ai. Rai yang gaw, hpawt de gaw, galoi mung hkrung rawt ai nhtoi hta anhte nawku gaw re ai tim, hpawt de gaw, ndai hkrung rawt wa nhtoi kaning na na pru wa ai, ngu ai hpe, hpawt de bai nawku hpung shagu ngu na daram, shagrau na me galaw na nhtoi bai rai sai, dai na hkan na grai ngan hkyen taw nga. Rai yang gaw, tsawra hkungga kanu kawa ni, masha ngu na sat ai yang e, Karai Kasang hte anhte a lapran kaw wa mara wa shingkang kabai kau ya, yubak mara wa shingkang kabai kau ya, ning re hpe Madu Yesu Hkristu, Karai hku nna ndai shingkang mat ai yubak, yubak a shabrai si, si ai ngu hta sha pyi gaw nga rai hte du wa ra. Nga pra taw nga ahkying aten ladaw hta mung Karai Kasang hte matut mahkai mung n mai mat. Hkawm gaw hkawm taw, hkrung gaw hkrung taw, shaga gaw shaga taw, re hpe Karai Kasang maga hku nna hpan madu nan rai nga Yesu hpe, Karai maga hku nna mung kasha law law n lu ai. Anhte Yawhan laika daw wa 3 kaji 16 hta, kasha shingtai hpe jaw kau gaw du hkra, ngai hpe nang hpe tsaw, dai ni Karai Kasang a tsawra myit madi madun ai hpe hkam la nna he, anhte Karai Kasang a kasha tai taw nga, anhte shat hkyen tawn ai. Tinang a n-gup de, tinang hta bang yu yang he, gara si mai wa jum mu ai, n mu ai, shat nyap ai, ja ai ngu chye ai hpa, dai ni Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju kaba hpe Hkristu a marang e, anhte hpe galaw da ya hpe, nang ngai chyam yu, chyim yu, ndai gaw rai sai, nga ai hpe atsawm chye na hkap la kamsham nna, Karai Kasang a kasha hpe nye Madu re, nye hkye Madu re, ngu nna hkap la kamsham ai a marang e, chyu sha Karai Kasang a kasha tai lu ai. Mying gaw Hkristan mai gun ai. Rai timung, Yesu hpe a lam mung mai tsun ai. Yesu a mying hte nga nna mung grai mai shaga ai. Rai timung, dai Madu Yesu hpe nang ngai gaja wa asak hkrun lam hta hkrak hkye Madu ngu hpe myit hkut hkap la kamsham ap, dai Madu hpe myit hkut yang she, anhte gaw Karai Kasang a kasha tai ai. Yang gaw, nawku jawng mung, anhte masha law ai, n law ai ngu gaw, grai anhte naw grai majaw, sa majaw mai, sa mai majaw ai. Rai timung, nkau mi gaw sa dim myit n lawm ai grai nga, nawku n ngut ai pyi, dai ni nkau mi wa mat. Nkau mi sa nga, nawku jawng wa gaw du ai le, nawku ntsa de n lung ai grai nga re. E ngu mayu ai gaw, sawt ai makam hte asak hkrung na mung grai law wa na re, ngu ai mung, dai ni nang ngai mu mada taw nga re lu, kanu kawa ni, nang mu mada nga, ngai mu mada nga, dai gaw nang ngai n lawm na ahkyak ai. Rai gaw, dai ni Karai ngu ai gaw atsam kaba manga rawng ra ai, ngu ai kaw e, Hpang jahtum na gaw, si lu hpe awng padang lu na hkrung rawt ai Madu rai ra, dai majaw dai ni anhte kam ai i, shagrau na, Easter Sunday ngu shagrau na Madu Yesu Hkristu gaw, nang hpe ngai hpe yubak kaw na hkye la ai, magam bungli kaba galaw ai nhtoi kaba hpe hpawt ni gaw, anhte a masing rai nna, Madu hpang de anhte sit shang ai hkying aten ladaw re ai. Rai gaw, ga shaka dingsa kaw na Yesu sa wa na lam, ga shaka dingsa, ga shaka nnan hta hkrung rawt wa na lam, grai grai ngan ai na ma shiga, a masing re gaw, ndai ga shaka nnan kaw gaw Yesu hkrung rawt na ngu gaw, latsa lang shiga tawn ai, ga htap gala shiga. Dan e gaw kanu kawa ni, dai ni, anhte Easter Sunday, Madu Yesu a hkrung rawt ai nhtoi kaba, ndai byin wa hkra, ya myit tsun ai hte maren laban bat 5, 4 ya shana de, dai ni Shalai wa poi, sape ni hte galaw ai, 5 ya shani shana rim hkam ai. Shanhte Yuda ni a htung hta gaw, anhte gaw, anhte shata hti gaw nayi hkying 24 hpe ni mi, shanhte gaw nayi hkum 12 hpe lani mi, dai hku na la ai. Dai majaw gaw 5 shana de rim hkam ai. Rai gaw, ya hpawt de na aten hta, hprim hpram re aten hta gaw, Madu Yesu 3 ya si du hpe awng madang lu na hkrung rawt wa nhtoi, dai majaw dai na mungga ga baw hta, anhte Mahte 27 kaji 6 kaga kaw mung lawm ai. Rai gaw, ndai gaw shi hpa baw nga a ta, shi nang e n nga sai, sa tam ai ni, Magdala Mari hte kaga ni sa tam ai. Rai gaw, n nga sai, dai gaw lamu kasa langai dung taw nga, nanhte nang masha si ai hpe tawn ai lup ai shara de hkum sa tam, n nga sai, shi tsun ai hte maren, shi tsun da ga hte maren shi rawt mat wa sai, ngu tawn ai. Dai majaw dai ni, Karai ngu gaw, hpang jahtum na gaw si du hpe awng madang lu ra ngu gaw, anhte kam ai Madu Yesu. Dai majaw anhte mung Yesu e lu la hkap la kamsham ai ni, asak kaba mi rai, kaji mi rai, n nga mat wa sai nga jang, Yesu hta yup pyaw ai, ngu nna anhte ga shakap ai gaw, lani mi nawku hpung hpe shalun la ten hta rawt nna, lani mi wa magang ai ni hte anhte bai hkrum nna, ndai ni mahkra gaw Yesu a shi hkam nna, makoi mayang hkam nna hkrung rawt wa marang e, anhte lu la ai shaman chyeju kaba re. Lama Yesu n hkrung rawt yang, anhte nawku hpung ngu ma n nga ai, anhte majaw na lam ma n nga. Rai gaw, Madu Yesu wudang ntsa ga gaw sanit shiga, ndai sanit shiga gaw jahtum na ga, nambat 6 na gaw bungli ngun ma shali ai, kawa dat dat ai. Shi nan garai rai taw nga rai tim, masha a hkye ra majaw, masha sa tai ra majaw, kawa dat dat ai. Ndai bungli hpe shi gaw ga hkaw 6 ngu na hta bungli ngun ma shali ai, hpa baw re ai ta? Nang hpe ngai hpe hkye hkap la kamsham ai wa matu gaw, htani htana asak jaw mayu nna, shi hku na me ai, dai ni Karai hpung shingkang raw nna shinggyim masha sa tai ai. Nanhte nga gaw, dai ni ga hkaw 6 hta bungli ngut sai, 7 hta Wa nang bang ya wenyi hpe Wa na ta hta ngai ap ai. Dai ni nkau mi gaw, nanhte Yesu gaw sa wa si ai law, hpa law nga n re, asak nan ap ai. Ndai Luka laika daw ba 23 kaji 45, 5, 6, 7 matut manet hti yu yang e, bungli ngut sai majaw, asak ap kau dat ai re. Hpa bungli re ta? Adam Ewa kaw na yubak kaw hkrat sum ai ni nga rai sa ra hpe n sa hkra, gawng malai hkungga tai na me shi bungli galaw ya ngut ai majaw, shi bungli ngut sai, nga na me Madu Yesu tsun ai ga re. Rai gaw, kanu kawa ni, ya da, anhte hpawt de Easter Sunday kaw shang lawm na ni, anhte lawm lu gaw, dai rai yang e, dai Madu Yesu hkye hkrang la ai magam bungli galaw ai ten hta, grai jam jau jam hkaw nni nkri hkrum ai, manu mana zingri zingrat hkrum ai, Roma ni sat na ahkang la tawn ai ni 39 lang, dai ni kayat ai, wudang ndang la rai na bai hpai 13 lang galau ai, mahkra 52 ang ai ga re. Rai gaw, anhte lani mi laban bat malawng maga anhte lang ai 52. Rai gaw, lani mi Karai Kasang a Kasha Yesu gaw anhte hpe nye kasha ni hkum tsang nga na ni mi kalang ni, anhte hpe nna hku na ga si jaw taw nga ai lam ni hpe wa sumru re ai ten hta, wudang bungli n loi ai. Dai majaw gaw, hpawt de hprim hpram, re ai hkying aten ladaw hta, anhte hpe yubak kaw nna hkye la matu, si du hpe awng dang lu nna, hkrung rawt wa Madu Yesu Hkristu a nhtoi kaba Easter Sunday hta, grai ngwi pyaw ai hte, anhte chyawm shang lawm ga, ngu nna n-gun jaw. Amen, amen. Grai chyeju kaba sai re. Mungga hpe n chye ai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt mu ai lam hpe htawn yang sakse hkam wa sai. Sara kaba hte hkum hku dum tam sha yawng hkra hte tsam ai, myit la simsa lam hpe Karai Kasang shaman chyeju yawng ga na na hkam la na re ai. Grup hkum hku dum tam sha yawng hkra hte mung, Easter Sunday nga hta hku krin ai, shang dam hkam na lu ngai hkrit nta u ga, ngu na kasi kyu ai shana dai, Madu Yesu Hkristu mying san hte yin na hkam la hku re law, grai chyeju kaba sai. Amen. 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 Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law.